Attendez que je comprends bien. Lille est OK pour demander 35 millions d'euros pour Bafodé Diakité, mais quand on a dit que pour l'OM c'est 50 millions minimum pour les clubs de PL pour Balerdi, on nous a pris pour des fous. Balerdi, un des meilleurs centrales de Ligue 1, top 5 cette année, voire même top 3, je veux rien savoir. Balerdi qui est maintenant international argentin, qui est capitaine de l'OM, l'OM deuxième de Ligue 1 et qui va en Ligue Champion l'année prochaine. Donc après tout ça, Balerdi vaudrait moins ou autant que Bafodé Diakité. Et demander 40, 50, voire plus à un club de PL, ce serait trop demandé. J'ai l'impression que certains nous prennent un peu pour des cons et prennent un peu l'OM, notamment les clubs DPL, ils prennent un peu l'Olympique de Marseille pour un petit club. Et on n'est pas à Nantes, hein.